Phongo Uatwi bai Khowai to Agartala Hathai Kotorni belai wngjak lama malkhungrok thanglai suklainani belai risk kai thanglai suklailai dongo noro nugi mananai mamperok mo tini Phongo Uatwi bai o lama berajak o lama rok berama Khowai to Hezamara road lama Uatwi play tamnai rimi tongbai kya malkhungrok solenani play bekwai tongbai kya nugi ma khana bele hamya 2002 se lama sapai da gari ro thanglai tong